Jotono sarik kaham. Chini hasteng gwnangwi Tripura Tribal Area Autonomous District Council ni 587 village committee abo phainai 6 month ni bagwi nominated village committees ni bisingtwi village council naikoljaknai hinwi je rules swnammani, abono twi kisa kok sanani muchungo. Karon o confusion bo create khaijagwi tongo, aboni bagwi aboni clarification ni bagwi, sharing khaina bagwi phaimani. Actually, sixth ba sosto topsilni ain Uttor Purbancholni eba North East region ni bagwi swnamjak tongmani. Abobo Tripura no badrwinai Assam ontorbhukto rajyo. Agibo Tripura hwnkhe Poschim Bongo ontorbhukto rajyo. Tripura Assam ontorbhukto rajyo khopjakliya. Agi orni je leaders rok, a jorani leaders rok Tripura no Poschim Bongo ontorbhukto rajyo khaimani bagwi. Hingke Assam ontorbhukto je rajyo, a jagao hwnkhe no songbidhano kaisa rules tongo. Hingke sixth schedule eba sosto topsil ain ni mutabek kaisa sotontro council eba kheba nini sak baithang naikol tribes rokni bagwi council khainani kaisa raida tongo. Aboni bisingtwino Garo Hill District Council, Lushai Hill District Council, nini abo Mara District Councils, eba kheba tabuk bortomano Karbi Anglong District Councils, Bodo Territorial Councils, amai kheni kwbangma tongo hai se. Hai phano chini Tripura o bo chwng 1967 ni 1984 ni 23rd August o Parliament o bill pass wngmani bising amendment khlainai Lok Sabha o Parliament o Songbidhan no songsodhon khlainai abo Sixth Schedule ni Tripura Tribal Area Autonomous District Council lagu wngkha. Hinkhe Tripura Tribal Area Autonomous District Council abo Sixth Schedule ni ain ni mutabek no abo khajago. Hinkhe Sixth Schedule je jaga othoba three tier panchayat ni je system abo arni o lagu wngwi maya. Arni o village committee ba village council abo o je Sixth Schedule ni ain ni mutabek o je council boni aoto no abo phaio. Hinkhe amo hai khlaiwi o jagao tabuk chwng nai naikha hinkhe chini Sixth Schedule je jagao lagu tongo, a jagao zonal function wngo. DM function wngya, DM equivalent to zonal, ADC o hwnkha khe. Zonal equivalent to DM. Zonal ni under o tamo function wng? Sub zonal. Sub zonal equivalent to SDM eba kheba blocks. Hinkhe aboni tolao se direct village council function wngo. Hinkhe o village council no nominated bai de khairenai, elected bai de khairenai, abo Sixth Schedule ni raida bai khajak je council, o council, autonomous council ni yago si. O autonomous ichha khai hwnkhe election khairwi bo khai mano, ichha khai hwnkhe nominated bai bo abo chalogwi mano. Kajei orono chwng tamo bujikha, je jaga Sixth Schedule lagu tongo, a jagao zonal, sub zonal tei sub zonal ni tola hwnkha khe no village council abo automatically raida tongo, a jagao nai nai di. Clearly swijak tongo je o jagao village committee abo Sixth Schedule ni je Autonomous Council bini under o no abo kwlaio, abono jurisdiction. Kajei o jagao kuno babai no rajyo sorkar rok hostokep khaimaya, borok sadin. O je village council babe bo sub ni bisingtwi, zonal ni bisingtwi sorasori Autonomous Council bai bo control khaijago hai se. Hingke aboni bagwino abo gram village council hinjago. Village council, Village Development Council. Abo tristor gram panchayat hinjakya. Hinkhe o jagao tabuk question ni kamo se block le boroni phaikha, BAC le boroni phaikha? Abo se tabuk question. Actually, Tripura o thangnai ruler of the ADC and the state government, they both controlled this autonomous council illegally. Borok management khainai illegally abono borok control khai tong hai se. Thangnai years de rom, 30 years de rom, je ADC wngphuru ni simi. Hingke aborokno manage khainani bagwi, management khainani bagwi, aborokno thik khainani bagwi je ADC o je achuknai tei rajyo sorkar o je achuknai ekoi dhoroner dol ni kobollai tonglaikha. Kaje ADC ni unnoyon wngliya, ADC ni je empowerment mana tongmani abo bini je kisa misa power bini yago tongmani abo bo bono rwjakliya ba borok bo dabi khaililiya, amo hai khai abo toni khai se. Hingke amo hai kheno cholai thangnai hinwi chwngno confusion khai tong khai se. Hingke oro jagao actually block tongmani abo illegal, je jagao Sixth Schedule, Sosto Topsil area, a jagao kuno moteino SDM tongnani kok ya. Tabuk obono saka hingke kisu kisu borok rajnitik phaidani karone unnoyon birodhi hinwi mano. Jompui Jolao SDM wngmani abo bo tongnani kok ya. ADC ni village committees rokno twinai Block Advisory Council je gothon khaimani abo bo wngnani kok ya, abo bo illegal hai se. Abo sana thangkha hingke kwcharo gujamil rwmani hai wng tong khai se. ADC ni sompot ni uporo Sixth Schedule jebabe je jaga Autonomous Council, Swsasito Jela Porishod hinwi bono already bono bini power bono yapharwi rwkha. A jago bini power no beaini babe dokholdaritto khaimani se kwlai tong se bai se. Aboni bagwino ADC ni je development wngna nangmani abo ADC prosason thangnai past year rogo bini muchungtwi bo development khaimaliya. O jagao rajyo sorkarni 90%, 80% hostokkhep khaijakmani nukjak khai se. Na ADC samung tangwi mano, na rajyo sorkar thik mote samung tango. Omo hai wngwi tong khai se. Hingke o jagao just for example kaisa sawano village council o jagao sub zonal bai control, village council ni jokhon election wngphuru ba village council ni jokhon gothon wngphuru kintu sub zonal o thangwi borok somoi ma tongwi block o, block o je village committee rokno somoi tang rwya, vote khaimani pore borok nirbachon khainai borok bono somoi tang rwya ba borok omo khaijai se. Kajaino sub zonal se bono naio, kintu o je sub zonal ni yaphani je orthono borok gayab khainani bagwi borok o jagao gujamil rwnani bagwi block no dakati hisabe o jagao habrwma hai khainai bes habrwmani kwlai khaisa obo beaini bagwi oro kaisa dadagiri khai. Actually, Sixth Schedule ni bisingo block rok, SDM rok khe abo dadagiri khainani bagwi achuk rwjakmani se kwlaio. Aboni bagwi o je block tei SDM rokno chwng case khainai, FIR khainai, Sixth Schedule ni aino jehetu block SDM tongnani se kok ya ba, obono case khainai, withdraw khainani bagwi se chwng appeal khainani nango. Hinkhe amo hai wngkha hinkhe tamo wngnai chini je funds abo direct je chini fund phaina nangmani jeswk phano phaithong abo SDM block ni through twi phaiya khainai a je funds abo directly ADC prosason ni bisingtwino through zonal, through sub zonal village committee o abo phaisinai. Aphuru se chini Autonomous Council je Swsasito Jela Porishod ni je mul je ortho tongmani abo bastobayon wngmani kwlainai, abo baithangmani kwlainai. Aphuru se chwng chini yaphao je kisisa power rwjakmani phano abo chini yapha manmani kwlainai, kintu tabuk kintu mungsa phano power mama kwlailiya. Hinkhe tabuk Tamo wngkha tabuk chini ADC nominated committees ni bisingtwi, nominated bodies ni bisingtwi tabuk village committees no chwng function khainani thangwi tongo. Kintu o jagao beaini babe kichu kichu jaga disturbance khainani try khai tongo. Obo case khaikha hwnkhe kintu ma uthoknai o je block, aborok joto uthoknani nangnai hai se. Hwnkhe tabuk eto din porjonto chwng aboni birod si khaiya, case si khaiya khe obo cholai tongkha, function wng tongkha. Hwnkhe tabuk o twi kintu chini ortho, chini je samung tangnani abo jotono disturb khaijakha. Bahai khe disturb? Tabuk kisa sawano, just tei kaisa example, 587 village committee tongo, village development committee tongo ADC ni under o, not Tristor Panchayat, not Gram Panchayat. Village council o naikolnai pod ni bumung tamo? Panchayat secretary. Obo ki panchayat? Obo jokhon Gram Panchayat singya, obono jokhon Village Development Council se hino hwnkha hwnkhe, o jagao Panchayat Secretary niyok khainani bo kuno motei boidho lama ya, legal process o. Actually Village Development Committee o Panchayat Secretary ya, Village Secretary se o jagao niyok khainani nango. Phiyaba Bamfront ni block no kwcharo borok sitogwi state government ADC ni function o bada proyog khainai, borok o jagao illegally babe borok o block no borok susonwi rwphaikha. O block no susonwi rwphaimani karone tamo wngkha maximum je development funds, maximum je development samung joto block ni bisingtwi implement wngwi nai. O block rajya sarkar ni bisingtwi porichalona wngwi nai ADC ni samung no tangnani khetre ADC ni je autonomous je rule, bini je swsasito jela porishod ni je sixth schedule ni rule tongmani, o rule no begat khaikha, borok bada srishti khaikha si. Hingkhe bada srishti khaini borok tamo khaikha, 587 village committee ni, village council ni bagwi je 587 jon jodi ta village secretary niyok khainani tongmani, abono borok khaiya karwi nai tamo khaikha, block ni bisingtwi, rajya sarkar ni bisingtwi borok panchayat secretary borok o jagao interview naharkha. State o tabuk chini Tiprasa bwswk, ST population bwswk, 31%, 100 roster point chalu khaijak aro bo. Hingkhe 100 roster point ni mutabek bwswk phaikha, 100 jon panchayat secretary nakhe block ni bisingtwi 31 jon wngsinai, block se hingkhe 100 jon ni bisingo panchayat secretary abo borok nakha state government ni bisingtwi. 500 jon nakha hingkhe bwswk mankha, tin pacha 15, 150 jon hai, 155 jon hai. Hingkhe 600 jon jodi nakha hingkhe oro bwswk mankha 186 jon, borokni hingkha hingkhe 400 ni above. Hingkhe je jagao ADC ni bisingo ADC village committees, ADC village councils o ADC ni own staff wngnani nangmani jagao borok state ni bisingtwi block no bebohar khainai borok panchayat secretary se niyok khaikha. Panchayat secretary niyok khainai borok tamo khlaikha, state ni machinery no use khainai, state ni bisingtwi borok 587 jon borok panchayat secretary nawi nai, village secretary kwrwi khlaiwi nai, o panchayat secretary no ADC ni council so deputation o rajya sarkar chini je beton bata chwngno chakri chwngno rwnani tongmano borok aroni bo hostokkhep khainai 587 jon panchayat secretary niyok khainai deputation o rohorkha tei borokno abo chwng si namani ba chwngno beton rwsinai hinwi nai chini rangno borok guri borok niyok rohorkha. Hingkhe tabuk tamo wngkha village secretary number one chini own staff kwrwi. Borokni staff no deputation o chini oro hire khai rohorkha. Number two problem. Number three problem hingkha khe chini rang, chini beton no chwngno mani borok si borokni yang twi rwui nai, chwng si rohorwi tongo ba chwngno beton rwsinai hinwi borok rwui tongkha borokni control o khainai. Ar sobche boro jinis, ADC ni bisingtwi jodi nakha hingkha khe, zonal ni bisingtwi, sub zonal ni bisingtwi jodi tini village secretary appoint khaikha hingkhe, 587 jon ni 587 jon no chini Tiprasa mankha mung chakri. A jagao kubuni dophani borok rok, non ST rok kwbang kuk, chini ADC bisingo bo kwbang kuk staff wngwi thangkha si. 587 jon ni 587 jon no village kubuni borok rok se 400 jona chakri mansio. Hinkhe deputation o borok oro rohorwi tongkha. Abono chwng tabuk immediately salai kulaiwi bo provision twi borokno je deputation o rohormano norwi rohorwinai 587 village committee o village secretary chwng naiman. Abo chwng jodi 587 village council o 587 village chaloknani bagwi chini own staff, own village secretary jodi chwng fixed pay o phano jodi chwng niyok khaiya hwnkha hwnkhe borok bada dan khaisinaino, abono case khainai, uthoknani nang. Hwnkhe o khetre o chini jara jonosadharon tongnairok, ADC basi tongnairok, chini netritwo tongnairok, obono chwng kaham khe aware ma tongnai je block kuno mote chini bagwi chaya. Chini orthono borok control khainani samung tangwi tong hai se. Aboni bagwi BAC bai chukliya, Tristor Panchayat bai chukya hinse chwng ADC ma san bwle. Hwnkhe o ADC o kuno motei no block tongkha hwnkhe o ADC manmani chini kuno phaida se kwrwi khai se. O ADC manmani chini kuno labh se kwrwi khai se. Aboni bagwino Block Advisory Council abono chini ADC ni under o SDM totally ma sokmornai. Zonal, sub zonal ni bisingtwino jotto chini samung cholna nangnai. Amo hai wngya hwnkhe chini zonal, sub zonal ni borok rok carrom board ma thwngsinai se. Samung se kwrwi hwnkhe carrom board no thwngsinai bwle. Staff se own staff kwrwi hwnkhe amo bebak chwngno deprivation khaimani picture se abo. Chwngno je thangnai 30 years o chwngno je deprive khaikha, abono tabuk logo logo songsodon khainani sombhob ya, kintu jotono sohojogita nangnai. Aboni nini tamo side effect si. Obono tini BJP phaibo borok wngla khamung. Aboni bagwi chini ADC phaikha matrono chini je bubagrani ADC prosason logo logono pass khaikha EC meeting o, je executive body o borok pass khaikha je o jaga o 100 roster tongwi manglak hinwi nai. Ang kha khlaio next time rogo obo bo wngnai block rokni bagwi bo chwng block sara chwng prostut ma tongnai hai si. O block chini bagwi kuno motei kaham ya, o SDM chini bagwi kuno motei kaham ya, obo chwngno deprivation khainani, chini ADC ni orthono dakati khainani kaisa lama si. Hwnkhe aboni bagwino o jinis rokno chwng clear wngna nango, jara official kormochari tongnai rokbo norok o jinisno bujina. Tabuk o je panchayat secretary rok borok chakri khai tongkha ADC o, beton manwi tongkha chini ADC ni mungwino state ni bisingtwi. Kintu borok kintu ADC o chakri khai tong, chini kok khnanani baidhyo. O jaga o borok bo confusion wngwi tong hai se. Borok baidhyo, borokno chwng ichha khai khe jekhuno khai manai se, transfer phano khai manai, jekhuno khai manai se. Karon borok deputation o phano chini orono kamla khai tong le. Kajei o jaga o jara block no ADC no panchayat control khaimani hinwi wansuknai rok borok bul. Obono jodi case khlai kha hwnkhe, obono jodi jekhuno court case o thang kha hwnkhe borok obo illegal manjaknai hai si. Already illegal, obo kuno dara o kwrwi, kuno ain o kwrwi hai si. Hwnkhe jodi advisory council BAC si borokno twlangwi nai sopot grohon khairi khamung bwle village committee ni election wngphuru. Kuno somoyo kuno village council ni kuno member chairman khe block o thangwi de somoi ma tangkha ba, sub zonal o thangwi se somoi ma tong hai si. Kajei bo sub zonal ni bai se twidul jago, abo poriskar. Hwnkhe obo block tongmani abo sompurno illegal, a illegal, a oboido no chwng rosanani bagwi nai chwng ma wansoknai. A block tongmani karone no chwng tini chini Tiprasa village secretary 587 jona ni bisingo 587 jona maya, a block ni bisingtwi deputation no tubui nai chini chakri no borok chakha, chini control no bo borok sek khai si. Hwnkhe obo thangnai Bamfront amolo je pap chwngno rwi kwlangmani, aboni pojano tabuk chwng rujurwi ma tong hai si. Hwnkhe o pojano heleng rwnani bagwi BJP bo kuno samung tangya, karon borokni bo same manosikota hai si, borokni bo same wansokmung hai si. Aboni bagwi chwng si ma bujinai, chwng si dojjo romwi nai, obono chwng songsodon ma bujinai hai si. Tabuk borok obo jodi o block kwrwi sub zonal bai cholnai khe unnoyon birodhi rok hinwi phano se borok saonai hai si. Karon borok bibranto khainani hai si, aswk se borokni samung hai si, chini borokno bibranto khai toninani aswk samung. Borok naio chini borok bai borokni bisingo bulai toklai wngthung, confusion create khaithung, bibranto khainai chini borok bai borok tonglai miya chalai miya wngthung, unnoyon ADC elaka ta abo borok naio. Ar unnoyon wngya karini borokni yago kwlai phano hwnkhe ADC ni je kisa misa tongmani no lutei putei borok chanani. Suja kok kubuni dophani borok rok lutei putei ADC ni rang no bo chanani. Chini bororokno bebohar khainai, masa mangnwi lutera rokno bebohar khainai. Abo wngkha borokni clear and cut vision and mission. Aboni bagwi obono chwng poriskar khe ma bujinai, ma bujoknai. Muitu narwkdi, Sixth Schedule je jaga tongo, aro kunu jagano block rok kwrwi. Bodoland o thangwi naidi, Karbi Anglong o thangwi naidi, Garo Hill District Council o thangwi naidi, aro kuno block hinwi kuno kwrwi. Je jagao Sixth Schedule lagu tongo, aro direct village council, village council ni saka sub zone, sub zone ni sakao zone, zonal development, zonal development ni sakao ADC ni joto principal officers, amo hai khe structure thango hai se. Hingkhe abo hai teibo kwbangma thwngjakmani, mani abo hai kwbangma teibo tongo, system tongo, systematic chwngno thwngmani tongo. Chwngno national level twibo chini oroni kwbangma prakritik sompod, natural resources, central government chino segwi tlang thangwi tongo, chwngno mungsa phano riya. State level o bo joto phatar hani phainai borokno political power ni use khainai somosto chawi tongo. Tribal Welfare Department ni bisingtwi wngya phano bosoro 5000 to 6000 crore chini tribal development ni bagwi rijak tongo. Aro matro ADC no 600 crore porjonto riya, 500 to 600 crore je rwmani aro bisingo beton rwui nai matro 40 koti, 40 to 50 crores bai se development khaidi hinwi nai chwngno pungo khlai tongno. Abo bo lutera lutei putei chaloi borokni amolo. Hingkhe amo hai khlai nai chwngno pura puri no paralysis khai toni kaisa o ADC no. Pura puri chini Tiprasa amchaino 70% area si. Go paralysis khai tongmani no hamrwnani thangkha hingkhe kwbangma kisu chwng bujina nango, kwbangma kisu chwng khlaina nango, kwbangma no chwng patient romwi nai chwng bujiwi technically khaina nang hai si. Go technically chwng bujiya hingkhe khe noro disturb. Chwngno jara kebengwi tongnai borok bo technical bujiya si wanjwi bai yor sai rohorjak hingkhe bar sai tong. Nijeni lab deng, khoti deng, borok kunu bujiya si. Politics simi wansugwi khailai tongo. Ar chini dolo tongnai rok bo, borok bo baksa borok bujiyawi no, o jaga kwbangma, o je technical problem no bujiyawi no, chwng obono bahai khe handle khainai khaiya chwng chabwi maya wngwi tong hai si. Aboni bagwi o manwi rokno chwng, o manwi rokno buji kha hingkhe no Greater Tipraland, Greater Tipraland tamni bagwi nang, aboni importance bo chwng sai mannai hai si. Aboni bagwino o je ADC manmani bai chwng emon kuno khatungnani kok ya. O ADC ni je power tongmani, a power enjoy khai maya. Oro kwbangma step o no chwng kebengmung tongo tei kebengmung swnam kwlang thangjak kha. Aboni bagwino ADC ni o je powers rokno twinai chwng khatungnani eto kok ya, abono twinai chwng ang si hai wngsinai, ang si hai wngsinai kung chuklainani kok ya, abono twinai aswk ohongkar wnglainani kok ya, abono si tini kotor, ang si tini chikon hinwi uansuklainani kok ya. Chwng chini future generation no chwng rwi kwlangnani hwnkhe chini khlaitai kwbangma tong khu, obono twi chwng kha phurwi tongthoklai seklainani jora ya khu tabuk. Kwbangma borok tongo, hai wngsinai, hai wngsinai, umung wngsinai, ang mansi. Chwng amo hai jara kolpona jolpona choli. Obono ang kobokna muchungo, bubagrano nasik di. Bubagrano nasigwi chwng uansuknani nai di. Bo tini mungsa phano post ni bagwi khasik ya. Post ni bagwi khasik ya, ei karone obo chini samung khlaitai kwbangma tong kho. Obo mungsa ya kho, obo bai mungsa chwng mannani kwrwi kho. Aboni bagwi sadharon chairman, sadharon sub zonal no, sadharon zonal no, sadharon EM tei CM ni post rokno twinai chwng aswk twinai chwng tabuk khatungthai kwrwi kho, mane over excited wngnani kuno kok kwrwi kho. Chwng belai uanathai, bahai khe twi dul mannai, bahai khe twi dulwi chwng fight khainai, chini je deprivation rokno chwng solve khai mannai, solution khai mannai, abono chwng khoroksa bai khoroksa chwng alochona, khoroksa bai khoroksa chwng alochona ma khailainai, ma salainai se. Ang tini umuk pod kotor wng thangkha hwnkhe no ang tini kebo bai kok sanani dorkar nangliya, ang kotor wng thangkha, amo hai ya kho. Umuk manani nangwi tongkha, ahai ya kho se. Chwng tabuk teibo se koinene wngwi nai, teibo se kotoi wngwi nai, mungsa phano chwng aborokno khachik yaui nai, chwng chini o dophano bahai khe ah jagani theke kok rwi tubunai, abono tei se chwng bubagra hai khe uansuk thai kwlaio hai se. Aboni bagwino ang bo tini nije ang soyong mungsa phano sorkari pod ni bagwi ang khatungya, mungsa phano party ni pod ni bagwi ang khatungya, mungsa phano ang nangya hinwi srai srai sai rwkha. Ang as a grassroot worker samung tangnai. Jodi ano sujug rwi tongkha hwnkhe ang samung tang khlaina nangmani sinani ani je simani abono ang try khainai, jotoni bisingtwi ang siwi samung tangnani try khainai. Samung nangjagwi jodi ano swngkha hwnkhe ba, ano jodi kobok hwnkhe ba ang samung khainani bagwi prostut tongo sob somoino. Nangjakya hwnkhe ba ani tongmani joratwi ang khlai tongnai. Amo hai khe chwng ma wansuknai si. Karon obo bai chwng mungsa yakho bubagra jodi omono final ni wansuk khe bubagra bo tini bono achugwi tongkhamu. Kintu bubagra saimano obo mungsa yakho hai si, obo o saklomni bisingtwi chwng twi luwi yarwngo, twi luwi buphang bwlai bedek bubra er rwui bwthai thai rwnani bohut jora tongkhu. Aboni bagwi chwng fight khaina nangnai, fight ni bagwi chwng prepare tongna nangnai. Tabuk corona pandemic ni jora, corona pandemic ni jora o chwng onek ungkulok ongslojak, tei chini nini je income generate khainani jagao chwng onek ungkulok ongslojak, kintu sompoti ni kunu obab kwrwi ADC elakao. Ang Mirza Kathalia Rajapur elakao guri naikha. Onek o jagao jothesto ADC ni total fund ni se phano je fund, total je fund tongmani, aboni se phano kwbang kuk orono chwng create khai mano, jodi chwngno sohojogita khai kha hwnkhe. Hwnkhe jodi chwngno sohojogita khai kha hwnkhe, ang asa khlai chwngno sohojogita khaijaknai. Chini bubagra tongo, chini CM tongo, honorable CM tongo, EMs tongo, chwngno sohojogita khainai ang kha khlai hai si. Hwnkhe jodi sohojogita khai hwnkhe orono income generate khaijaknai, total fund ni se phano kwbang tongo. Omo hai pura state o to tei tongmani kok hai si. So, chwng tabuk kutnoitik babe chwng samung tanglainani jora ya, political thwnglaiwi chwng effect lainani jora ya, chwng tabuk emotion bai, chwng tabuk chwng emotional wngwi se chwng samung tangnani jora hai si. Karon emotion kwrwi hwnkhe, emotional wngya hwnkhe kuno somoi samung charwi maya hai si. Onek somoi emotional borok rokno borok rok kobor hino hai si. Kintu muito narwk di, normal borok kuno somoi kuno samung success khai maya. Abnormal, emotional, je kobor borok, je borok kobor chawi nai samung tangnai je kuno jagao, tubui mano hai si. Amoni bagwi chwng tabuk kutnoitik ya, political ni gura phase ya, kisisa sep mankha samung tangnani, a sep no chwng jara bwkha bai samung tangnai, ar bwkha bai samung tangnai no loge kwbang kuk, loge kwbang kuk rwnai tongkha khe obossoi achievement phainai si. Ang mone khlaio bubagra emotional, emotional wngwi no bo tini samung tangwi tongo chini dophani bagwi, bebak boni don sompot, bini joto power position no bebak no sacrifice khainai. Ang bo emotional wngwi ani area jora tei ang samung tangnani try khai tongo. Norok bo emotional samung tangna nangnai. Kutnoitik babe ya. Rajnoitik gurpes ni bisingtwi ya. Aboni bagwino jara BJP khainai ba onnanno political parties khainai, norokno bo kobogo, norok Tiprasa wngwi tongkha khe, Tiprasa ni bagwi hamkrai wansok kha khe, o kokrokno bujiwi tongkha khe, tini norok party khaimani bisingtwi takhuk bukhukno 587 jona village secretary bisingo chakri mankhamung khoroksa. Hoito nwng phano mankhamung si, nwng bekar wngwi tini BJP khaima tong. Kintu tini boroni mote khe cholai kha khe kubunni borok kwbang kuk mansinai, nwng khe kisa kuk mansinai. Nwng thwi kwrwngya film o asol bwsaya hwnkha hwnkhe busu beng porjonto sapul charwkjakya wngma hai amai poristiti kwlaisinai. Abono jodi kaham khe buji tongkha hwnkhe norok borok bai tok sajakma bai ta bathreng di. Chwng bathreng yakarwi phaidi, thansa khainai, pal khainai, chwng jotto khoroksa tei khoroksano chubachu khailainai. Tei chini o je ADC ni empowerment no je manthai tongmano jottono chwng segwi tubuinai, Greater Tipraland man yasak jora twi Greater Tipraland manna bagwi phaidi, bubagrani phan no chwng kwrak khailainai. Ar oboni bagwi kutnoitik ni kuno proyojon kwrwi, rajnitik gurpes ni kuno proyojon kwrwi, chini kaisa movement ni proyojon, sei movement emotion ni bisingtwi ni phai mano, emotional borok rokni bisingtwi ni abo success wngwi mano si. Hambai, khulumkha, bubagra eglok Tiprasa rok chapjagwi Greater Tipraland mannani bagwi bwskang agogwi thangmani si. Hambai.